mobo gake bogi mobo obogi mabwa kongire paragaka ayobogi mabwa beire chiarare omozaja yango zinyukomera nonyango kule binde byangete obogi mobo baba aye bwandire igaga kyobogi mobo aye bwandire igaga kyobogi mobo sango ya buyoma gaki birero ndobogi mobo gaki natembile muchengo obogimo naonile mutumba obogimo ayebwanile igaga kyobogimo naonile omena obogimo obagwochimani bwenzi natembile wegokora aye kodile gakichigazi mpaka echioteli nyasaule igoro koliyo obogima siningonya abana kora zango ya buyoma na akire mpake bikoro terangi obole mina akorire bibarwe mechi y'abantu nyasauri urungo kora gikondo ayigaki ahebogi mabwabeire chiarare obogi mubu gake obogi mubu ayobogi mabwambeke ire tigiriya omozaja nazinyiri munangonja omukungu n'abaana mbangita amadeni narongo mitale asora bandi mbakapuliza omozaja ya obogimobo inje mwangongeire gaki natembire koboke mambi angandi yabeza ngonyera abana obogimobo anititakenyara obogimobo bwabire liyena obogimobo kaki obogima bwabeire chiarare obogima bwakongire paragaka obogima bwabeire gekoma omukungu nanyomo nganyire esukali ligo lilyamendire amaguta ligo lilyamendire obosibwoko lubeigo bwamenta igo balemyambiri amisini epeturoli nigo yamenta chibando choko lubeigo chiamenta obugima bwakongire paragaka ayegaki ayosengo genda nyasaone ayobogima bwakongire paragaka ayobogima bwabeire chiarare ayobogima bwabeire bunaligandi omozaja yango zinyubokira asango ya buyoma nakumiringage kone kieke kenya yarenge sente nengu ono gakitwara bukire nyasaole igoro omozaja nguchaka kwagache nyumba nende chibeze chiandema ebisigiza nende naunjuka nachaka konya kesengecho chibeze chiambulire ngubura amabati ngagachire nyumba abana bakurare isiku barabugite nyasaye uliguru okungwata bakugenda so base bari gukama chiombe bakuragira kubisiki muruguru nachire kwea gitanda weta mahiri ngoriye bitoro basani bane batamire bahiri bonzi barimire chisimi sinyiringa kayingogenda sanguje buyoma gatongo buyoma muromo kemonyere n'umutambe nyasawe kororekanire iguru bantu bateba nakikuwa mete buyara kikikwareire tata chimbaru chasokire isikazangu nozora tokonye bo natemire mutamere serikali konya serikali nero mbirerere ya
ganja kiabo igo kiomete aye cheke kiabe irenze yaito Kenya yaito yarente nengu ogimobo gwakonyire paraka obogima bwabeire kiarare obogimo kakyo bogimobo omosacha nazinyirwe ingogenda Tambo kyonduzyo bozoku Ongomo gatyo kera lituko Ontangera babisambangita Obogimo bona sinyirukorora Nakyo bonda Nobo nene Nobuao Emiaka yonzite bamina Ta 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 Echo Tata Baba Ogimo Ogimo Ingwegambia abantu bangumetie Kakyo mulima bwakwagiye Enazinyirenga kibozengo kora Kakyo mulima bwakwagiye Eserekari nero mbirerere Kakyo mulima bwakwagiye Abazubati bonzi mbirero bale Kakyo mulima bwakwagiye Ayabamura bazinyireko nyoma Kakyo mulima bwakwagiye Ewandire igana kibozengo kora Kakyo mulima bwakwagiye Estureze bagaka bakure Kakyo mulima bwakwagiye Aye echarango itera abana Kakyo mulima bwakwagiye Ayasango ngangibozengo kora Kakyo mulima bwakwagiye Wandire iga chimeza chiaborire Kakyo mulima bwakwagiye Kenyeye nakibozengo kora Kakyo mulima bwakwagiye Babo mindo ngakibozengo kora Kakyo mulima bwakwagiye Aye baba nonya nakwete Kakyo mulima bwakwagiye Obotaka obotaka nendwali Kakyo mulima bwakwagiye Aye kakyo bogima bwakwagiye Kakyo mulima bwakwagiye Bono tata no wolishe mwicho alikoruke biligali no abwate studio yae Amboli nga mambo chibeza bono nga ichi agenda nyasaole igoro Nachiri nguchirigi ne umba chiangire woisana Ngamotenga nenke nzinyire tata Amaisa yoro chaso geteziko unaye chevuroleti Yani ora bole nkwake tani neke nigia onjo kire chibeza chibole de nyasaole igoro Mwanyago ngwanelia Omosani ona Alfred mumanyi no agotoka nyamira lya gusona chianga barambara bare angena kana nyote Kakienda na bapime anga kobeyete ukogunga no utari kende nyasaole iguru Suti ambima na mujinere yanje konde tange Chiza chiangereire Ngwanelio mungi na nyoroza Amakori engere ya inani Koruminte FM No mungi na baba ngina muntu mungi na kuambo kori ongiborede Kanya zano wako bekona